Аҵыхәтәантәи амшқәа рзы Аԥсны ақәа ауеит, аха иҳамҳәарц залшом ҭагалан акыр аԥхарра ацны ишааиуаз. Изеиԥшрахои аԥҵарамза, иҳазнархиои аӡын? Абарҭ азҵаарақәа рҭак аҟаҵара ҳҽазаҳшәоит иахьа. Ԥшшәы рацәала еилаԥсоу ҭагалантәи аԥсабареи амш бзиақәеи ҳтәыла ауааԥсыреи зыԥсшьара мшқәа зхызгарц Аԥсныҟа иаауа асасцәеи дыргәырӷьартә иҟан, аха ҭагалан аҵыхәтәантәи амза ҳанҭала нахыс ақәоурақәа ирылагеит, еиҳа ихьшәашәарахеит. Аԥсны ҳауацәажәозар, ҭагалани ааԥыни ари аҳауа анҽаԥсахуа аамҭоуп азыҳәан, цәыббрамза инаркны, ноиабр налаҵаны, ациклон хьшәашәақәа раароуп изыхҟьо. Сынтәа хаҭала ҳауацәажәозар, ҳазҭоу амзазы, ижәдыруеит, ашьха ҭыԥқәа рҿы уажәы асы ауеит. Уаҵәы инаркны аҳауа иаҳа иҭышәынтәалоит, аха амшын аԥхарра ахьаҵоу азыҳәан иааиуа аҳауа хьшәашәеи реиҿагылароуп изыхҟьо абри хымш еиҳаны ақәоурақәа. Аҳауа еиҭакрақәа ҳтәылаҿы есышықәса еиԥшӡам, иҟоуп ҭагалан иаҳа ахьҭа ацны ианымҩасуа, иҟоуп аҳауа аԥхарра анеиҳау. Ҵыԥх ҭагалантәи аамҭа есынтәатәи еиҿҳарԥшуазар, ҵыԥх, ишыжәдыруа еиԥш, цәыббрамзазы, 10 рзы Риҵа асы ҳзауит. Уи нас иаабац Аԥсназы иара, нас аҳауа шьақәгылареи аҳауа еиҭакрақәеи роуп изыхҟьо. Ҭагалан аԥхьатәи амзақәа ирыцыз аԥхарра иахҟьаны ақәоурақәа раамҭа аҽаԥсахуеит, абасала урҭ маҷк ихьшәаны илеилоит. Ҳарҭ аекологиатә институт аҿы аус аауеит, иҳамоуп алабораториа, уа имҩаԥаҳгоит ҳара ҳгәаҭарақәа аҳауа иаҵанакуа. Исҳәар сылшоит, ноиабр азы аҳауатә уашәшәақәа рлеира иаҳа ирацәахоит цәыббрамзеи жьҭаарамзеи раҵкьыс, иара убасгьы ԥхынҷкәын, декабр ҳәа изышьҭоу амзазгьы ахьшәашәара ҟалоит 7 градуск, 6 градуск ыҟынӡа. Ҳаԥхьа ишьҭоу аӡынразы акәзар, аҵаа ӷәӷәа ҟалаӡом, аха асы аур алшоит ҳәа азгәалҭоит Асида Ахсалба. Ашьха ҭыԥқәа рҿы иаҳа асы ауеира згәаҭахоит ҳазҭоу амза инаркны иара декабр мзазгьы. Арахь, иаҳҳәап, Приморская зона ҳәа изышьҭоу, амшын аԥшаҳәаҿы иҟоу адгьылқәа рҿы аҳауатә уашәшәақәа асы аганахьала февраль азы иаур алшоит. Ус исҳәар сылшоит, аӡын ҵыԥхи сынтәеи иаҳа ихьшәашәарахоит ҳазҭало егьырҭ ашықәсқәа раҵкьыс. Ашықәс 21 инаркны аӡын иаҳа ԥхарра ҟалоит, аԥхынгьы аарҩарақәа шьҭа идәықәлоит хәышықәса рыҩныҵҟа. Амра ԥхома, ақәа ауама, аус злоу агәалаҟара бзиа ауп. Убри аҟнытә амш зеиԥшразаалакгьы шәгәы бзиаз, шәхы шәацклаԥшла. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.